Molweni nonke, khanitsho nikhe nizibuze ukuba kutheni le nto inyanga imana iba nkulu iphinde ibuye ibe ncinane. Namhlanje ibali lethu lingaloo nto kanye. Naba nabahlobo bethu sebengxangile baza kusibalisela eli bali limnandi. Kudala umama unyanga wayekhanyisa isibhakabhaka rhoqo ebusuku ngengubo yakhe enhle yegolide ngebala. Ingubo yakhe yayibengezela ze ikhanyisele wonke umuntu osebumnyameni. Ngamanye amaxesha umama unyanga wayethanda ukuzibhijela ngengubo yakhe ehle ezemhlabeni. Ngenye imini wathi esahamba wahlangana nexhegwazana elathi lamemela emzini walo. Umama unyanga waqaphela ukuba umakhulu wayengayeki ukuqhaqhazela kuncancazela kuba wayegodola kakhulu. Uye wawanosiziwazi wasikela umakhulu isicwili selaphu kwingubo yakhe yegolide. Waze umakhulu wambathisa amagxa akhe wafudumala. Enkosi kakhulu, unobubele kakhulu, latsho ixhegwazana. Tyhini uthe umakhulu akuyibona le ngubo kusasa wafuna esinye isicwili. Wayejonge ukudibanisa izicwili ezi ukuze abe nengubo enkundlwana. Umakhulu uxokisa umama unyanga esithi usagodola. Waphiwa isicwili sesibini umakhulu ngumama unyanga. Kodwa eli xhegwazana lalinyolukile. Lathi nje phambi kokuba umama unyanga izolindwendwe lawufihla umsonto wengubo yakhe. Laze lathi ubiwe kwaye ngoku liyafa ingqele. Umama unyanga walinika eli xhegwazana umsonto wokugqibela. Ngoku kwakuphelile ukukhazimla nokukhanya kuye. Abantu elalini babengaboni ebumnyameni, yabahlupha loo nto. Bahamba bayokukhangela ukuba kwenzeke ntoni. Bakhangela, badinwa, baze baphumla ngasemlanjeni. Besaphumle njalo, beva ilizwi lomfazi olilayo. Xa belaqaza, bafumanisa ukuba ngumama unyango lowo. Kwakungekho kukhanya kuye kwaye wayebonakala edankumbile. Yintoni le kudangabisa kangaka? Bambuza. Khona kanceda njani? Umama unyango wababalisela ngengubo yakhe entle indlela eyayikhazimla ngayo esibhakabhakeni ebusuku. Nexhegwazana elayigodola waze walinika ingubo yakhe ukuze lifudumale. Andikwazi ukukhanyisa isibhakabhaka ebusuku. Wasitsho isikhalo kakhona. Yiza silandele atsho abahlali sokulifumana eli xhegwazana sithethe nalo. Abazange bakhangele thuba lide, khazimla ngaphakathi. Baye bakhwaza, makhulu, makhulu. Lavela ixhegwazana labona mama unyanga esebumnyameni elila. Lafaza inhloni, ladana, lanikezela ingubo kumama unyanga, kodwa zange liphose nalinye ilizwi. Bathi abahlali, phambi kokuba uhambe apha silenze ntoni eli xhegwazana? Wathi umama unyanga, sanulenza nto ndizolifundisa ba kukwabelwana njani. Umama unyanga wakucinga oku ixesha lide waze wathi, hayi, ndifuna ukumfundisa ukwabelana. Umama unyanga waqhaqha umsonto omkhulu kumazantsi engubo yakhe waze wawunika eli xhegwazana. Xa ugodola, watsho exelela eli xhegwazana, tsala lo msonto, emva koko uyakukwazi ukumela ukwenze. Akuwagqiba loo mazwi umama unyanga wabuyela esibhakabhakeni kobo busuku, eshiya umsonto omde wegolide uthe rhwelele emva kwakhe. Ukususela loo mini, umama unyanga wahlala esibhakabhakeni ebengezela kakhulu. Kwakusithi qho eli xhegwazana lisiva ligodola, litsale umsonto wegolide, liqokelele loo mfumba yomsonto ukuze likwazi ukoluka ingubo yegolide. Umsonto kamama unyanga ngokuqhaqheka de yaze abe mncinane kwelinye icala elisesibhakabhakeni. Umama unyanga waphinde wawuthunga umsonto wengubo yakhe ukuze abantu babone ebumnyameni. Yiyo loo nto ke rhoqo ngenyanga inyanga imane iba ncinane iphinde ibe nkulu. Isoloko isenza njalo ukususela ngaloo mini ukuzodi ga ngoku.
Wow, batsho kamnandi abahlobo bethu. Uyabona ke mna eyona nto ndiyithandileyo ngeli bali kukuba ndizenzele umfanekiso ngqondweni wengubo entle embala ugolide kaMamunyanga. Nawe ke ukuba ulithandile kwaye ufuna ukuzifundela, yiya ku www.nalibali.org. Uza kulifumana khona kwakunye namanye amaninzi. Bye.